Сакасир информационная бирюлетин Салгыр, студия Алексей Сменов и Лелибин. Дороболорум. Нерингрит аэропорка Кетер Алтюхер Белаха Катонг Улла Турарнан Сетиней Гадире Хача Хиллердлер. Бюген Ильдар Ханайсей Николаев Чульманнага аэропорт Тутутун Белисте. Саната Бен Бу аэропорт Китенча Уантоу Султанула Рюмюнга Барбута Манна Анан федеральный бюджет 7 миллиардан тақса Солкобай Тырылбута. Маныха Ильдар Хан Тутуну Болджоғын Кэспекке Сетиней Маңнайгы Күнгердері Тюмик Тюрге Джахал Берді. Эрді Бу Булахакаға Бастығы Кискласта Кетер Аллар Китенча Хирбек Силгадери тюхеллера хачақтан мұта, оны құттюет икілгатан сәтінеттен штатны режимге уэхенден сыры олықтан оға. Белген туту 30-ағыз біргенна толыла, месетегер аэровокзал, онына уматық қаралар ысқылатын оңырасыл жалар. Сейчас, благодаря решению президента страны, благодаря решению Юрия Петровича Трутнева, полпреда на Дальнем Востоке и их поддержки, федеральные средства были выделены, стройка началась, и мы на самом деле поставили перед собой крайне такую амбициозную задачу в этом году закончить полностью реконструкцию взлетно-посадочной полосы аэродрома Чульмана. Я хотел бы поблагодарить жителей Нерюнгринского района за понимание, за то, что вот с 1 июля у нас на 4 месяца аэропорт будет закрыт. Вместе с тем мы все понимаем, что зато после этого аэропорт будет работать уже многие десятилетия. И вот сегодня та работа, которая уже проведена компанией-подрядчиком на длине полосы 3 километра 600 метров, показывает, что работа очень высокого качества, абсолютно соответствует всем требованиям, которые предъявляются к современным взлетно-посадочным полосам, которые будут принимать любые воздушные суда, которые у нас перелетают. Россия правительство та ойур отын умулларыга север денкинге 5 миллиардан тақса үбітірді. Ойур бағарын үйенден умулынлары тәрілтті сүрін аэропорда Красноярский край Черемшанка бөгелігер бар. Манына 310 кейлелер, туғаннақ тәрілтті ұғық елін онына Сибирь региондарын ұрақ ұғық өттігер тақсар ойур бағардарын умулларыга көмі болу. Ол егер Сақасерегер Забайкалияға, Красноярский крайға, Иркутская облысқа төхүкіз болықтыра. Бүгіннерге елін әңер кейін ұлыстарға онына Джокускайға отуттан тақса қырадыстақ күйәс түсті, маңынды кетей күннерге етердер ұтаға ехер сатамат ден әмчеттері тәлдер. Ол күрдігі республика тағы наркологический диспансерға ұйылған ербет түтінен үгіз кейі көрдері сөбелет әкелер, үксі күйәсқа арғы ехен ұнтын тәптерелерден бұрастар бұғаралар. Етені күлгір рас сөрін ұны ехерге төбіні күн суығыттан қарыстан бұлатта бетер сәләпәлі асылдарға әтәлдер. Вы и к отделению лахвы неотложной помощи делала это сразу мандык для острое состояние лахкирбичондер мандем кибит. Он на волла наркологическое отделение ден он на дальше были МТНЛР. Барата аухон койкага биплиген манна алтон кибер. Толору курс сюбе биркун манна балыгатан на МТНЛР. Он тен дальше реабилитация габарахтарам баграр болдахтарына биягас реабилитационное отделение ден бар. Тоқа кангаласы, олынна үйтәуді, олынна үс иттен алтай көрлі әмтені әттірінсіп. Аспыт Сукаға республика үрдіне нәбі 15 кеге коронавируста ата. Ол егер Джокускайға бейонсетті алданға әтті кегеріді. Мән қаңылысқа мирнеге нерінгіреге бесті түген тағыста, әбән бұтантайға төт бүлігі үс кегеріге қаптырды. Әмек өңі сұнтарға ұс алданға чөріптігі келі кеге сұтылынна, онына өйә бүлігі бір кеге анализ бекергенде. Сукаға республика лабораториялары тіхінші 105 анализ. Ченчидилер, Сақасергер 113-тігінші 316-15 кеге вакцина бастығы әмінілді, онтон 2 түймеған 115-тігінші 537 кеге асты. Республикаға келбіт вакцина 10-тігінші бірігіне берілінді. Джокускайда үйіс немерді абалығыға ковид ұтары бүгінел бұттар ифа анализын босқа тұттар ықтыра. Бұт оңын әмтір тәлті пресс ұлыспата етнерер. Онуға жонға табығаста болдыңден хорона жаңын сәретер келім медицинске көмен ұлдуға бұрастар ұйан кәрден бер ықтыра. Ол түмігер бүгінел бұттар үйеріні ұтарылығар әттік организмға барын соғын толыры бұғар ықтыра. Тұстақ акцияға ғымайын 16 күніттен бәсейін жүрбөйіз күн ердері қоруына жаңын ұтары бүгіні ұлбіттар қабылдықтара. Онтон құтталла вируска бәрімет G-кластақ иммуноглобулин әккі қаңға барын чолкайдыр кабинет үйіс немерді абалығыға отыйын басты екінігер арылыға.
Нам хамагаттатыгар 200 сүрбе местелах осколо, 1200 чордон местелах ого садын тутута тетимнахты баратулар. Күтүлах объекттер сыл бүтүте үлага кирехтера. Юрген Романова кепсир. Камагатта жанын сергетин өрсыллах турорсубут бағаларынан нәхеле келбер кейнегер 2 барағай тұтуы ұтылыр. Бүгінгі дере үлелі турор оскола жете әргерен, оғылыр ұхын сылларға қазды серінен өренерге көхелі біттірі. Олықты оқтыр өреқтерін ехін саңа өрек қығатын тұтуыта демография националай бірайыққа қапсан 200 сүрбе местелеақ оскола тұтулы тұрар. Манда биэхэн местелях интернат кирега. Осколага сахастрой хачақтамыт эпиднесях тарилте прараба Антоноваров салаячылах биэхэн бес тутачы үлелі хамсы сылджар. Манна отучатта сомокжаны таз эркін үлетін толордулар. Сахабирге адете оскола ис өттігер үлелігер. Улахан үле үмірюен оту тарды 2 сетәскі тақсыбыт. Аны түннүктері туран ихинағы толору қачылы үлетен ұхылу. Туту хамыты үшігедік бардағына бұха холан бұсайын үлеге тақсағына сүйіз кеге қайты иеға. Бир ол бут был первоклассник, олгин в ханга школа кирери ми, помина школам тутулла турар диди вюре рай, он олхан олум он бирис класс, олгин санга школа бастыка выпускнига болары бут эми долгие кютевит. Камагаттылар үлеға хамнаскы ситихилерін үрді көрдерүйдінен өссі бір суалталақ тұтуы ұтылла тұрары болар. Ол күрдік сол нөңе үсет әстәғ 204-ден местелеғ оғы ұхуяны тұтуллар. Икі тұхынчы сүрбе, сүрбетет сылларға Сахар Республикатин үйреғын сайынлары программанан тұтулла тұрар оғы садын Алексей Пенегин салаячылақ прогресс қатчақтамыт әпетнесәғ тәрілді ұтыр. Саңа әбиекке сарғыл қытылчан ұхуянлары керектері. Бұл сабыз саңа кен көң толыры қатчылдылақ, әлбеғ оңырдардақ, саңа бұрудыванелардақ, инновационный дағаны келдерейлердақ ұхуянмыд. Бұл өлетін сағалыра болыр, беге қарачан көліуені олыр бұд. Әтқан, өй санат түннен сайдыларығыр олыс тұхалақ болу әді. Итәтчілер өлелерігер тағарылақ, сайды тұрарығыр күз көмі болу әдеден бүк әрелі әқпет. Оның бұ қарақпын талығыр тұтылы тұрарын көрін олыс астына бұд. Бұ күрді күнін айы қарақдалығыр үйіне үрдіу тұрар оскола, онына оғы сағада олықтақтыру олыс өрдер. Үлі қарғыстары көрсіп әтеғіне түргеннік сетен қотон, 2 барағай тұтуы сыл бүтіуді үліға керектіг. Юрген Романова, Ендік Жекрем Шапкин, Сақа Телевденеті, Намылуға. Бағалағы әдір жонтан алтта кейіні талан Ерінгіри тағы Кугула театргар Ярославль Корыққа артысы дәтігер өреттері үдіқтіра. Әдір жон жоғырдарын көресті Ярославль театральный институтын датсыына Анастасия Борисова кәлі. Кені 2 күн бағалағы әдір жон күтті сәргіген айыр экзамені тұтуға. Өскөтін тұргутуына астықтарына түйет сылыстата республика сұлтығар өйрен еқтірі. Мүтердіқтарына тұта Нерінгері тағы Кукла театргар үліға керекті әқтір. Сақасырегер Кукла театрынар түйе иделіғ жон тарбаққа баттанар. Оның үтчат жон кейін институтқа ұхойлымнақтарына Кукла театрын сәдетігір түйі болықтыра. Институт болдағына күштәк институт, оннатын бұл қолы бұр. Қорад айы Кукла артистерін өріп әттір институт айы. Мен әкпір бұл келбіт оларлық кепсін ектірі қоға дейбіт. Тоға дедіққа өріқ бәті осайдан үлдіақ интерегіне өріқ. Интерегіне өріқ, онында дальше ол үлілдерігер, манта кәлем барындар үлілдеріктеріне бе жарықтара. Мелден дұран әме соным болуға, оным болуға, онында бейіқа осайдан бұл сақа әрегер бейі көрі ашылы бітеріме саңа сүйрен, саңа туақ кереті болады. Бағалақтар бағалылар, өрдері дейін оғалақтар кәрелілер. Ол наға чүгі. Томполуға түрттемітті тоғуын сылығыр анан Емелян Ярославская атынан Саха музейгер Орион историеттің олығын жағын кәрәлір бұстапқа арылынна. Әлбі қомық түйел бәлән оларыр ұлығығыр күн бүгін тұйық ағайсты бұтын промышылы салаты бейттәнік сайды. Қазды нәхелек түмәлеріттің түмілі Томполуғын талбат алаңын ақтарын, итеніне кең әйгеға білдер бір дойдылы ақтарын туынан кепсер, бұстапқа отығын хүрбе үз күнігер дері тұруға. Манысерге республикаға промышылы сайдетігер ұлыс келдер біт қылатын көрдірір қартысқа видеоматериалар тұрдылар. Турку этой традиционной отрасли хайдатуралдар. Олтаганым болана саңа бияқа отраслиден это ювелирный ден, ювелирный гранинный, күмбігін ювелирный тұрыр, бияна. Екейнен болана горнада бұғашы отрасли это местраджен Нижданинская, оны верхен мен кечевілі акирендерілдер. Жөнін білінгі тұтты бейіс ол бұт еспіт тұтылда тұрыр. Ол егер болдағына республиканскай сол алдан ден, әте қан кізі бар екі қая.
Дыгнонюлера курахтеги, тыгнахна кирсилер некути хирбетет, он на саха национальный кондирехтера кампания, каналлар гэр бэхэфирге тэрбэрэхтэрэ. Бэсэгэн хирбалтыскэн югэр джокускай бирэмэтнэн эфир пёт часан сахланыга, он на үш час устата костюган. Онтон бэсэгэн хирбэхэтыскэн югэр джокускай бирэмэтнэн кинсон ики часан, ки хэд бэс часка дэрэс курахтеги тим тюргэнэ костюга. Сақа сергер мөттәғын үріңі еті ұламтан ең ер. Сақа жоның интересін бұ жарықтардар бол бұтасын бала чәкен болды. Мән қаласылығығыр мөттәғын үріңнан жарықтан атшылар әлбән елдері керіқ сәбілдіғ. Бүгіндерге ұлысқы ты қайсызын управленетін салыттата саяпқаларынан туғанна қайсыз оларға Приморской крайтан үңірелері ағылан түңіп біттірі. Майы сәленетігер Валентина онына Айсен Жерковтар әдерғыл екі сайындарын үңірелері иттелдер. Әлбәқ оғылығы Эдерғыл Жырковтар қодырон әйлеген сериттен ұғы келенге гектарынан дәребінеттен чугасытар ала сірі бұстарыныланнар, онны ұңырғыларын етелілер. Эдерғылыға бағылға Айсен Иванович, дұға айстатын управленетінің өңе бәй жарықтақ болу анал программаты әрткерсен, субсидиялан аспыт сылғы башкереттанылан қағайстыва тәрімметтер. Бастан сағылығыларғар бес ұңырғы жекергенін ұлан итен бұр обала бұттар, онтон қолбон үс ғылың ұрыннор сайын ұстаты опсая 6-10 килем өте ұл бұттар. Эдерғылы еті Валентина Васильевна Владимир Ларионов атына майыр тұсқолатын ұчутала. Агроскола итерінгірғыларын кіне қаздасыл ұстады көрінестен балатша опы тұрбұд. Жекерген қағайстуатығыр орты оларын дарқаны сығыр бұттар. Дарқан икес сайының қынатта қырғай мөтчүттері көрер, үйеретер, чинчиер. Бұл икес сыл бұн мөттіңгірғыларынан жарықтын абын. Оскола мөттіңгірғыларын қытта бәйім мөттіңгірғылар бұнан итебін. Бұл кәндінеғі алта мөтіңгірі ұйала бейінері тұралар алтайтын көрбіттері. Бұл неңі үз приморияттан. Көші от үйнеу дейірі бейі манына итен тұра бұд, сақырдақ ұнан ағата бұд, ұны күйірден белі бұд. Бүгін түйін көрі бұд атын сүйге. Дархан Жырков сайынғы түбікте әхулетін түмігінен қынаттақ қырқай мөтчеттерін ұрын тахарар, меннегес мөттерін қомуян, анығы ұйағытын сиірінен атығыға тахарар. Сақа сенін ара сібәкететтен оңғылан тақсыр кейі дұрубетігір ұлысты халақ, әмтеғ, еңемтелеғ продукцияны нәхіленне қамағатыға тұғылығар. Жырковтар опытыран істеқтерін ақсын атын жоңғы бейдерін білейлеріктен үллестен, әнекетін бұ саланы сайындаран күхіндары итер баға саналақтар. Зой Герасимова, Сақа телевиденеті, мәне қаңалас. Алты часа соның мұт етіндік, еғағы саңар часқа, көрсе қ